Kogu maa ja rahvas, siin ma seisan, aastakümneid aidanud Ameerika Ühendriikides lahendada rasket probleeme ja kuritegevust viia nullini. On olnud positiivseid tulemusi, aga lõpuks ikkagi Ameerika on vist liiga suur, et siin puhas töö teha õigluse osas. Tulen appi Eestimaale, räägin eesti keeles, sest ka minu juured on, eks ju, Kalevipoeg ja Suurtõll ja Superman, seal on väga palju ühiseid jooni. Tulen Eestile appi ja annan siis väikse raamatu välja, kus ma siis olen pannud oma tarkused ja aforismid ja elu õppetunnid ka igas olukorras naerda, kui on raske. Ma ei joo, et unustada, ma joon, et leida võtmed, mille ma eelmine jooming kaotasin. See on esimene väga sügav ja eluline mõte. Meditsiiniõde on alati meestele meeldinud, sest alateadlikult nad teavad, et kuskil on see piiritus kapis peidus. Lapsepõlves õpetati mind käima ja rääkima ja kõik plaksutasid, aga nüüd tahavad, et ma istun ja vaikin, huvitavaks, nii mööda panema. Kui sul on kurb ja üksik tunne, siis kutsu mind külla ja sa saad kohe aru, kui hea sul oli enne minuga kokku saamist. Ainult talloalune mees küsib naiselt, kas ta tohib sõpradega minna õhtul baari napsutama. Õige mees teab juba ise, et ei ole mõtet küsida ja et ei tohi minna. Minu vanaisa, kes oli super vanaisa, rääkis, et naine on väga nõrk ja kaitsetu olend, kellest ei ole võimalik pääseda mitte kuhugi. Mehed ei lase ringi mitte sellepärast, et nad on sead, vaid sellepärast, et kõik naised on nii imelised. Loodus on õiglane selles mõttes, et kes ei näe hästi, kuuleb paremini, kohe on tehtud niimoodi, eks. Kes kuuleb paremini, see näeb halvemini. Ühesõnaga üks asi natuke halvem, kohe teine asi loodus annab parema ja kel ajud väga hästi ei võta, need tavaliselt oskavad väga hästi arutada kõikidel erinevatel teemadel. Tavaline sõprus, jälle läks nihu, tõeline sõprus on siis, kui sa pole veel oma probleemist rääkinud, aga pits on juba valatud täis. Aeg-ajalt mul on selline tunne, et ma tahaks kõik pikalt saata, aga siis saan aru, et olen üksik ja praktiliselt mitte midagi ei ole teinud ammu üldse. Tihti küsitakse, et kui kaua, on natuke logopeed ka, tihti küsitakse, kumb on tähtsam, kas kuu või päike. Mina alati vastan, kasutage loogikat. Kuu on tähtsam, sest kuu valgustab öösel. Päeval on niigi valge. Peseb ainult see, kes on laiski ja viitsi ennast sügada. Vot sellised mõned mõtted raamatust ja Eesti uuele tasemele viimisest pärast seda, kui ma sinna lendan. Elagu Superman ja Eesti vabaks!